Good morning. Hello. It's me. Good morning. Talofa lava Samoa. So what to pele will go fresh for the man next time for a while. Yeah. Fefele sawa kanga kale sawa. Maka ukia sol. Ya. Toi fatal fatu. Ile pa ia malo se tato watinu pele Samoa. Ile swafa manumalo Yesu Keriso. Fatalo fatuai. MUSS Ma Le FA'ASOA. Ile nei taya fau matango fie. Ya utato aulia mai foi. Fafetai le tua. Ilona lofa malona ngalilei. Ele mafai lava on faititia lo tato nganga o le fafetai. E fafo ile tua. Ona na tausinga malana puipuinga ya tato lana whanau. Ua ia taita ina mai lo tato wola. Ile nei aso fau papo yaso lo tato wola. Di ia lana fio yana puipuinga. O lana leonga ya tato lana whanau. E uino tato ang sala. Pe ta ele mfaiona yetu lafo ina i tato lana whanau. Ile aso male aso. Patalo fatu. E wo mapaanga malava MUSS Ma Le FA'ASOA. Olo fapea ona lala mapapa au. Iso o se tu e fia o le nei lalolangi atoa po fea lava. E maua mai ai le FA'ASOA. Ale nei au na fatau waa. Malo le soifua. Malo le langi e mama. Malo tau atai. Malo fo ili on sai. O mai o tau. Ya. Ta tonu olo o tau faitu sai tatou le alofa malanga leo le tua. Ayana yo tatou tamama tina matua. Au sina se tatou atinu o. O mai o tau le nei aso. Ya. O leo wa afar fitu le tae au. Ya matou nei ole aso lua i Malaysia. Tamama tina. Ia whawhetai la au tonga ruenga whai pea li nei aso tai tonu o lo manuia pea o tau i aso o mora tātou wala. Ia e whapena fo i na ia tātou a inga salevi au tau sunga i whawhiangainga tau langi tau wharitua ai maise o tau no whaalo. Ma lo lava whawhetai i la au tonga ruenga whai pea o le tatalo mo i mātou le whanau. Whawhetai lau pule lea. Whamanuia tele le tua. Ia te auto umalam. Oi se sio! Whamanatuina se aso. Soifua le nei aso. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you, oh, happy birthday to you. Ya po ai lavo whamanatu le as whanau, le soifua le nei aso. Whamanuia le tua, sa whapopom sa tulu ini asiaso stele. Ya wa lava le tautuaina. Ya, a whai o nai whanau iti. Ya, alofa le tua, walo to wola tupu ai. Whamanuia tele le tua. Ya, e iai foi lo taitonunga o lo iai foi nisi o nai ainga o woma e masani ua o lo o fitia i le aupongi sa i le nei aso ia ona o le malanga maliu maleoti ia a fai o iai sesi o tou wow a fea no i le tou ainga i malanga maliu maleoti ia wha ama whanawhana le atua. Ia ile na whaama whananga i lunga ia te autou malava. Ia a whaifo ia iai sesi o loo whata autolia i maota ngase ia po malu o tau maota mo tau lawa. Ona o mai ti ngā le tino. Ia lava le ona sai. Talo le atua. Ina ia toi whafo i sia le malos.
ia wale wala awina ai o tau o malava fa manuia le tua fai sipisi la wala ile nei tai au anga ia tu fo i ngā luenga fe au mga luenga ile nei tai au ia o fa pisi mai au wala so mangai ia yo ngafi sole makua ia o pisi la wala nia so ke longa wa kua ia por meanga o to ai ngā taimi la fa pene e fai te la vala sila i lunga le awala le anga ia le si ave ka avale ke ia le oso fa fo se i fo lumo o e pos kama ia vangoi luma ia pau lava le mea a fai o e lunga le awala pei fo yo wa ia toto o le leila sila ina ia tau no saunga le mu ia fai o e aluatu i ngā luenga to alau sila lunga le awala wa lava le vale kas sa o ia le atau sa vea wa lava le vale kas au fo ia lava lau ona sai i winga o tangata i lunga le awala ke i fo ua kula ka vale kala fai ko ai o so fa fo e fi fa missa voices ai ala vala on sa fa pena fo ila to ua mai anga luenga amata ona fa nga solo atu to fo ia tu ainga ia lo fa tali mai na ta to ainga ta po mai ia au fo e ke fa au fo e ke folo i lo va ai ko se lau mai la nga e folo ale se lau mai la ne ai ia fa tau tale le lau lo tau ina o lo sa na ia tau nuu male saunga le mu i le mea lo e fia alu ai ia na stuala lo lava ai mo a foi mo tatou o malava i lunga le awala ia o mo ko yo ke so le o makua yo ke ia ile mai ko foi ko yo so mai foi ka ko kamal wa le vanga lu fai mai ale fai ang suenga a kere lo po fe la fai mai ang fasa long ka ko kamo ka ngaka a ole saula la wa sawai wa fai asile ma fau ua fai asile ma fau e o foi la i le ulupo lea wa vai le sa ola maki sa ola ukala leng fai aku lea foi a koe manga kua i foi ia le finangalo fa alia le uso ia kota aua lavangi se kia se si i le ulupo lea langa kangaka o makua i funga le mafau wa lei longa se me sanga solo ia i tulo lava sanga kui faleanga i folea fiale lei foi i ai se i o ila stato tala i lo po o lea po o se taimi o lea ulina nei o kai mingi nga le kasi al maka upu le au ke manga o e fofola ko kai au ngei ina ia tau sila le lei ma o tau fa fofonga le lei ile ko ai nga kangaka le ai kangaka ngei o ka ngaka malanga kusikala fai mai o ia o le loia ai makua i kaukala ele se mafau kaukala ele ai se mafau kaukala ele ai se fa kakau ele fa pe ko inga kuskala fai mai lava o inga ma ke le fai longa fai mai o ya loia ele fa pe ko inga kuskala fa pe anga fa pe nga ke loa e fai asinga maulunga o nga ka nga fua le mafau le ai le yo so se kala ai se iko sila mai ala sa moa ile kilipi le si sila mai. Here's another thing that I also want to mention while I'm on the topic. E tanga tole ainga o le po le nei na balang mai foi lava ni tato emailing na balang mai ni tato messenger. Ba fa ma la wilo mai fa pe o le tanga tele nei
na matuai tia I lava siona to lua I Samoa. Tia I siona to lua malana whanau to wha I Samoa e sola mai nei I New Zealand. Overstaya I New Zealand. Oso lo lea whaile me leanga tele lava I se tasi o ana nieces. Lona niece, leo wala wilo I fui lava. Masalo le mele na leo lo, tala leo lo whaire to tiro tangata. Ola ai lau mei ma vainga whapena. Well, I don't know what that means. Pero lo winga lau tala. Lea, e le ngata sola mai Samoa. Tia I le to o lua ma le whanau e to wha. Leo lupo o lea. Sawi nei, overstaya I Okilani New Zealand. Whaila na me leanga le nei lona niece. Sola se lo le no nofo marfafine le no nofo nei. Ile taimina nei. Mamai no mitau tia. How can you do such a thing? O le tia I o lo to lua I Samoa. E le iksawa ngal wenga whaabagte. Se o ko whafonga mo ko se sila I Samoa I kangakangi o kangaka makuai ngā qualification ia whai mai I le whai mai ang kuskala manga ko sa ua waka alor kingo makuai ka alor kingo ale mea la o ke whai akuai e whai ala singa ma ka le ka alo anga ia kangaka kusa o I kong wala o le ala wakango sa o akangaka I le afi wakango sa o akangaka I le afi Seva ai e koe ngā kaka whasalau wapengi e ku ai a ka kou I o ka whai ori ele inga ko whai longa whasalau au ka ngaka whai mai ke lea o onga ke le whai longa I ku whasalau ka ngaka whai mai moa whai longa loia se konsila sila lai whamakalanga ia e makua I o ngā onga kua inga lea ua whai e ka ngaka I le tō wha I le vai malai e makua I o ngā onga kua inga ia ua whai e ka ngaka ngi o ka ngaka I le vai malai o le mea le lei ai o le ngai New Zealand o le mea le lei ai o le ngai New Zealand ma o le kiripi lea o kele o ika iai o kele o ika iai o lea o ke fia iai I lo uia lava la ngona to atas o lo ke fia I le kiripi lea e esa o mawhauwhaunga esa o kat kungunga whapea o leo mai ai I le awala e makua I kango I lola ia Asiata e makua I pāwha le leia awa o ngā wai ngai New Zealand e le ai ia se whaingata I le uso ia Asiata o ngā kango lola e makua I whai le leia o vaenga ngei o ke fia ai a whai e moi a whai e whamaongia pele whamaongia o leo ke manga o awa e lau kai kongunga o le makua I whai kala whawhau al mea lea o makua I whaleanga I le tamari anga o le uso poto whai vai malai wa ngā fo wa lenga whai mai o lenga whai mai o mele ka o kala whaalongo o kala whaalongo o langa makua I mangingo le lei I le kala kakale whai mai o ka ngaka o la ingo Asiaka ngā whai aku yanga ia ia e le koe kolaulau a kua o lau whai mangingo le kaka memo mua ia makua I alu le lei Asiaka e whaingi suisu enga pe whamaongia ai o I foi e loa ai po o ai ka ngaka o le ainga Asiaka ngā whaia ngei la fonga whaapene kokau maua mai kokau maua mai o longa winga e whaisinga onga o whaisinga onga kua inga lewa whaia kakangi o ka ngaka ia o kai miringei o ki ngoa awa mau e tō whai vai malai
o la wala tu alalo I le uso ta uso atu oe au to Asiata ka ngo sa o loala e se I Palaka o lo le ria pe fiu ai koe ku I lalo nga me nga fai le o makua I maua o mai kangaka maua o mai kangaka fa puku le leia la le video le ar kidipilea awa fin fa maunginga anga la fonga e nga fai e fa le ngai oi fa mai sola mai Samoa ai kia I ko rua mai fa nga ko fai Samoa ya sau overstay in New Zealand ya mama soli o kakange o puloko makua I sifi soli mako e sifi ia ora ngā o kouloa ma puloko ua le koe fefe fai le pelo makua I le koe fefe fai le pelo so se upu e makua I sau I fafo marenguko kakangi o kangaka e lei ma se me sao mo ia e lei se me sao langa ua masang ia kangaka ia I le pepelo kau whaavalea le whaafofonga le atunuu ma kau mawhai leala ua oi lea ua sau whaamakalanga e kau mwhai e whaaleanga ai le tamali anga o le uso ia Asiata e le esa ua ia ngā mea ai pau le mea leo ke o kangaka e whai kala ai le ai ngi whaamaonginga nalo ingo lau kala le nga whai mai ia maua mai tala inisio a ingo Asiata waiva ai maua mai tala inisio a inga o Asiata elengi mea nga va ai yonga fela elengi mea nga va ai yonga maka elengi mea nga o ngai lo le leima mo kingoasa kup mo kala whaalongo wa masangia ia akarea ia la to fai vai malai ia kangola ia o ngawa yo lima o ngawa inga ele ai ase si me ko solai o ngawa inga o le kai miale ngei o le fa pipi I lo fa ilonga kalinga ave sa o fa masingonga se fai la po ai a inga Asiaka yang fa ya ku kalanga ia se fai la pe sao e iai nisi o le a inga Asiata tu lo lava so Asiata se fai pe mo I sa iai nisi o le a inga Asiata sa fai a kungi kala fa pea e kua ia I le uso ia I to fai vai malai kau maua mai le hui ngalau kala au alangi whakuai la to fai vai malai langa e fai singa onga a whaalongo ai kangaka whaianga le whaongan mawhau kusa makua I karikongo ia ua makua I karikongo sa o ala ai o le whaasaonga ko inga kangaka ia o le ave whaamasingonga a waku se I ku se I whai ngang whaamakalanga pe iai ngi whaamaongianga pe iai ngi mō limau o ngā fo e lo ai le sao male a mi o tonu langa ua le kasi le lua ua kulasi ua fai so ia vai lele fo I ua ngofo maku wai na fionga I le palemia o le kuku aku kua o le sule Asiaka se va ai le kangaka se va ai le kangaka se kako wo ola I vaenga nga I le uri ai nga le kasi am ka upule o kala ia lenga fai le vai malai ia talusia mau kingo ala mau to fai vai malai ia kako fa ka kalira la polele I unga ko inga ka va penge langa ko inga ka va penge ale fai ma fa sa o le a kilia ia nga fau kala pelo mai o ai lava ona avea matulanga a makangkat kongo ngaka la makangkat kongo ngaka ai ngale pa fa sao o marques ia leo tau nu o mai la onga
subscribe ka ko channel, share ka ko channel fa mole. A tonu o se tu lai la fiafi o le a fai o kuai se tatou por kalame umi ia ka ko ka ngoi ro po ole ia makua inga ia kua ia i le kua e ka kalo o puloku ia le fio ngal pandemia le ku te ba ai wa ka kau ang fa sa ole i do pulok mo kau ang fa sa asis ai more time nei ia o lea fo ia la a matalia ngaluenga ole nei tai au ia fa manuia tele le atua i fuafuanga o malava le nei aso pui malavea i loto ola mo loto soifua po le ala va so to ngaluenga mfe au fai nei aso ia ia pui nga le atua ia le fo ia le asauni ngaluenga nei aso ia lo fa mai le atua pui mai la vei mai fo i mai malo tino ma fau sili le nganga fai on fa tau nu tiu tem fe au vala o nai tatou ai fa tai le mai mo mai alo fa tele atu mo o tou malava mai a MUSS ma le fa'asoa fa so fua